بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu ika-27 sa Suratul Anbiya. من قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. Ayat nagbayta' kātu'niyu sa' in Allahu subhanahu wa ta'ala wala' naghinang anak. Pasal nakawa' natu' ha babaw sin dunya, tungka grupu in hinangan nila pamilya in Allah. Ika number one, Yahudi, piyaanak nila sa' in anak niya si Uzair. Ika number two, manga Arab. Manga Arab, wayruun pangirab sa agama, in sila, piyaanak nila na isab in Allah sa' in anak sin Allah manga malaikat. Bukun katan-katan Arab nakaingat sa agama. Tumtuma niyu, ha. Maskin ini sulat in Qur'an sa bahasa nila, bukun sila katan-katan nakaingat sa agama. Ya. Amura kuman in minsan nila, hati niya biya' kiyalabaw nila kātu'niyu, in Qur'an nahinang nila bahasa. Ya. Hangkan na maluhay sila, pamahumati sila, maluhay makahati. Ya. In kitaniyu, bukun kitaniyu magmuhut-muhut, masipit. Pasal in iskulan natu' pa in unu in meaning sin Arab. Unu in bichara yaun. Ya. Bukun sila, pagbasa nila automatic, na, awn na manga maniyu-tiyu pangirab nila, pasal basa nila. Ya. Yan in biddaan natu'. Malaingkan, nakawa' natu' in manga Arab, sa general, ha babaw sin dunya, na sila in manga marayaw in nationality niya. Sa nationality, ha babaw sin dunya, sila in pinaka the best. Unu in dalil natu'? Duun gimuwa' in Nabi. Okay, duun gimuwa' in Nabi. Malaingkan sa individual, na di'. Awn kātu'niyu individual, mas marayaw pa sa Arab in pag-ibadat niya. Di ba? Sa individual, di'. Awn kabakan na bukun Arab, mas marayaw pa in pag-ibadat niya dayn sa Arab. Okay? Malaingkan sa nationality, magkahagad kitaniyu sa nationality nila, mas marayaw sa katan nationality sa dunya. Unu in dalil natu'? Duun kiyawa' sin Allah propeta niya last. Ya, Arab. Malaingkan sa individual, balikan ku, individual. Awn kabakan kātu'niyu Pilipino, mas marayaw, mas mabuntul in pag-ibadat niya sa individual sa Arab. Kaya di' na, kabakan natu' na in amu ini, in manga pama-individual, na awn kabakan natu' Arab, apabila maid niya, maburus niya. Kaya, masipit na parkala'. Bali manga tuwan, in ayat ini, mag-explain kātu'niyu sa amu ini manga Arab, way sayu ha agama Islam, piyaanak nila in Allah sa siyu, manga malaikat. Muna-muna, patumtum hadja sa manga kataw-taymanghuran natu' manga Muslim bihaun, na subay humalik kitaniyu, sa makalamud kitaniyu, sa pag-celebrate sa kiyapaanak nila sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hapit na, 25 sa December, mag-celebrate na sila sa kiyapanganak sin Allah sa amuna yan si Isa bin Maryam. Na in Muslim, pasal ini yan, connection sa akida. Connection sa akida. Apabila makalamud kitaniyu duun, makasupport kitaniyu, na in malarak akida mu. Apabila malarak in akida natu' manga tuwan, na nalawa' na kaw sa Islam. Nalawa' na kaw sa Islam, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan patumtum, pa-remind sa kada Muslim, patumtuma in pamilya mu, manga anak mu. Sa amu ini ang manga celebration na wala' sa agama Islam. Di' kabayaan sin Allah in mag-celebrate kaw sa pianak mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakula' dusa. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Mismu Allah in namayta' sa wala' aku piyanganak, iban di' aku manganak. Ubus paglubak mu ini mag-celebrate kaw sa nanganak. Akida, manga kataw-taymanghuran. Malaingkan in kada isa katu'taniyu na mapatumtum lahat ha taymanghud niya. Pasal dumatung sa akhirul zaman, in kamatauran sin ummat Muhammad, mara na sin yan. Mara na. Akhirul zaman. Akhirul zaman, na in majority sin ummat sin Muhammad, makasingud na sa amu ini hinang sin amu ini bukun nila hangkabansa. Makasingud na. Ya. Maskin laung sin Rasulullah, sumud sa lungag sin ahas, in sila yaun, pasal sin Muslim, amu ini ganahan tuud magsingud, na sumud na isab sila laung manga Muslim yaun. Amu ini kasimpit niya manga kataw-taymanghuran. Ha? So, upama aturun natu' bihaun, agun-agun dumatung na amu ini pag-celebrate nila yaun, na mataud da isab hikabakan natu' manga Muslim. Ya. Na umika in explain natu' sumarayaw, katan-katan manga hinang sin Muslim, apakas tabang sa yan, celebration nila yan, ilamud kaw. Biya' manga Maranao yaun nagdagan sa manga star, ilamud sila. Allahu Akbar. Katan-katan amu ini Muslim, a magdagang sa pakasupport sa yan na akida nila, lamud kaw. Di' pwede tindug in manga Maranao, may pera-pera lang ari. Di' pwede. Allahu Akbar. Di' pwede pera-pera, mikayang malarak in akida mu. Tumtuman niyu, ah. Yan in tindug sin agama natu', agama Islam. Malaingkan ini patumtum, ah. Patumtum lang sa kada isa katu'taniyu. Hisiyu in amu ini, di' magkagad, nago. Pasal mati ra kaw. Ha, in katu' hadja di ha lawm sin dunya ini magpatumtum. Hisiyu in magkagad, alhamdulillah. Hisiyu di' magkagad, na mati ra kaw. Mati ra kaw, amu ini shortcut niya. Ya? Na apabila mati kaw, asibi dakula' hinang mu, on record. On record pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ah. Balikan ku rimamay sa manga Muslim, ha katilingkal sin Pilipinas, na subay humalli kitaniyu, sa makalamud kitaniyu, sa celebration nila yaun, sa nanganak in Allah, pasal wala' nanganak in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dakula' a puting, dakula' a makalarak sa agama Islam. Ya, hangkan na umika sila yaun kamatay sa biya' na akida, di' na sila makaigdun, na wayruun dugaing naraka'. خالدين فيها. Lama-lama ha lawm sin naraka'. Matampal in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus kaingatan mu in halama-lama sa naraka', sumingud kaw. Nakapakay na in akal mu. Ya. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bali, وقالوا اتخذ الله، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. In bichara sin manga Arab, way da isab panghirap sa agama Islam, in Allah kunu' nanganak, nanganak. Sa' in anak nila laung sin manga Arab, amuna yan in manga malaikat. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Hati niya anak. Ya. Amu yadtu in kanila desisyon, declaration. Piyaanak nila in Allah sa manga malaikat. Di' na isab katu' taniyu manga Muslim sa Pilipinas, nakashirik pa malaikat. Nakashirik pa malaikat. Pasal piyangayuan nila in malaikat. Ya. Unu yadtu manga akida nila? Laung niya, tabangun ka sin kapatan ha malaikat. Allahu Akbar. Hati niya pangayuan nila in manga malaikat. Ya, ya Jibril, ya Mikail, amu in manga pangubat nila, manga pangtawal nila, in marungug mu sabbutun nila, manga malaikat. Amu yadtu in shirik. Pasal in Allah, piyapanjari niya in malaikat, alamun gaibi. Hati niya makhluk sin Allah, di' makita'. خلق من النور, in kapital nila, piyapanjari sin Allah, dayn sa nur. Nur sin aras sin Allah subhanahu. Duun kiyawa', in kiyapapanjari. Piyapanjari sila sin Allah, sa' hinang na in baran nila sa' di' maingat sumulang. In tabiat nila, kiyapapanjari sin Allah kanila, di' sila maingat magsulang. Unu in daakan sin Allah, maglumba-lumba sila maghinang. Ya. In manga malaikat, mabanus sila. Di' natu' makaya milang in taud sin malaikat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasal kina Isra wal Mi'raj, na in hipakita' sin Allah kani Muhammad, sa Baital Ma'mur, duun sa ikapitu langit, in manga malaikat magtatawaf duun sa Baital Ma'mur, 70,000 adlaw-adlaw, di' na makabalik. 70,000. Iban manga dalil sa mabanus in malaikat, di' natu' kaingatan, in taynga sin naraka, 70,000. In taynga amu in pagbiti-bitan sin malaikat. In kada taynga, 70 na isab malaikat in nagdā. 70 in taynga sin naraka, a pagbitbitan sin manga malaikat. Kada hangka taynga, bitbitan yadtu, 7000 na isab malaikat in magkumput kaniya. Allahu Akbar. Yan in malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In malaikat sin Allah, tumtuma niyu. Wala' dihilan sin Allah sa power. Sa amu ini, makahinang sila sa kanila parkala', hati niya pangayuan mu sa rizki, makakaya dumihil sa rizki. Di'. Pangayuan mu sa mabuhi' in patay, makakaya sila magbuhi'. Di'. Wala' dihilan sin Allah sa biya' yadtu sila power. In dihil sin Allah kanila, di' sila maingat magsulang. Kaya, amura kuman, na i-appoint sin Allah sila sa manga hinang. Biya' hinang in malakal maut, siya in magkakawa sa nyawa. Dihilan sin Allah sin malakal maut sa power, maskin hangka milyun magdungan matay, kaya niya kawaun in nyawa isa-isa. Kaya niya, pasal makapikil kita, si malakal maut isa lang. Upama magdungan matay in hangka plane. Maingat niya in, kaingatan niya hati niya, magdungan kumawa'. Dihilan sin Allah sa power. Ayaw na kaw mag-question ka dihilan sin Allah sa power. Maskin taurung niya ka magdungan matay, kaya niya kawaun hambuuk-hambuuk. Ya, yan in dihil sin Allah kaniya, power. Pasal, di' mu kaingatan yadtu na makapikil kaw. Miyatay sa piyapi, miyatay sa ilang, miyatay sa sirawan, dungan sa uras. Biya' ini pagkawa ni malakal maut malayu'. Pamari ha piyapi, pamari sipun mu di ha piyapi. Di' na makawa' sirawan pa sa, dungan in uras sa kiyamatay nila. Di', dihilan sin Allah siya sa power. Sa maskin magdungan matay in hangibu, hangka milyun, kaya niya kawaun. Ya. Ayaw na kaw mag-question sa maya, biya' rin, ini, kaya niya, dihilan siya sin Allah sa power, in malaikat malakal maut. Kaya makawa' natu'. Ikaruwa, idihil sin Allah ha manga malaikat. Ha. Dihilan sila sin Allah sa awn pikpik. Awn أولي أجنحة. Mismu laung na mayta', أولي أجنحة. Awn manga pikpik niya laung sin Allah. Amura kuman, di' natu' kaingatan. Di' kita ini magkagad sa manga style sin manga Indonesia, hinangan pikpik in bata-bata. Adi. Uy, nakakita ka, hangkan na tiyawag alamul ghaib. Di' mu kaingatan. Ubus, mag-drawing ka sa, Allahu Akbar. In siya kata ni Muhammad laung niya, dayn sa Makkah harap pa Palestine, burak. Hinangan na isab sin Indonesia sa in u niya babai guwapa. Iban hinangan. Allahu Akbar. Ini na manga parkala' alamul ghaib. Di' kita ini magkagad sa unu-unu hinangun duun. Pasal in yan di' kaingatan niya sa tabi na matay na kita. Alamul ghaib. Ya. Gana-gana magkagad kita ini duun sa manga Facebook yaun, awn manga naglalaga', awn manga kalayu, ubus in manga tau duun sa taas niya. Bukun biya', Allahu Akbar. Way nakakita' sa biya' diin in style sin kalayu. Kay in kalayu sin naraka' nakawa' natu', laung sin Nabi Muhammad, itum hidagpus. Wow. Na, in katan yaun, hinang sin Indonesia. Allahu Akbar. Awn in pagtiru manga tau sa kalayu. Maminpid na kita mamukulung niya biya'. Bukun pa biya' ini naraka'. Allahu Akbar. Way natu' kita'. Nuntuman niyu. In katan manga kasalanan, manga hinang. In gaib, ini picture mu. Di' pwede. Di' pwede, Allahu Akbar. Tuman niyu. Magkagad kita ini sa manga malaikat, in pinakamababa' pikpik nila duwa. Awn upat, awn unum. Sambil pa, si Jibril, in pikpik niya, 600. 600. In pikpik hi Jibril. Kaya, magkagad na isab kitaniyu in manga malaikat, kaya nila magparagpus-ragpus tau. Ya, katumtuman in history ni Ibrahim, amu ini paglarak sa kawmi Lut, angkatun pataas, in diyaak sin Allah tulu malaikat mag-angkat sa pila ka city. Jibril, Mikail, Israfil. Bali, himapit sila kani Ibrahim, pasal, hati niya, magbagay si Ibrahim iban manga malaikat, himapit mawn, nagdagpus na dagpus tau. Allahu Akbar. Malaingkan laung ni Ibrahim, makainu-inu. Biya' bukun dayn sa panawan in manga ragpus iban manga bagyu. Allah. Kay dayn sa panawan, na makita' mu in bagyu niya manga kalumihan atawa makuan in manga bagyu niya. Wala'. Allahu Akbar. Malaingkan laung ni Ibrahim, naka-lecture ku kaniyu, in adat ni Ibrahim, subay i-apply natu', na tiyap-tiyap awn bisita niya, no history. Di' pa pwede magbichara, ya sa tabi na makapag-inum, makakaun. Hati niya makapainum hi Ibrahim atawa makapakaun niya ampa mag-history. Na, nakawa' natu' in paghapit sin manga malaikat sa kani Ibrahim, amuna yan in timpu, in usu', in usurun, in usug, ma-in love sa usug. Yan na panahun. Allahu Akbar. Hati niya, bantut, pabantut. Allahu Akbar. Yan na timpu. Amuna ini usu'. Di' pwede makakita' in usug sa medyo guwapu. Katumaas in dugu nila. Maglumba-lumba sila sa siyu mauna mag-rape. Allahu Akbar. Hangkan na, tumtuma niyu tuud manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. 24 hours. 24 hours. Adlaw-adlaw. Kiyamumulkaan sin Allah in bantut iban tungguy. Tumtuma, 24 hours. Hadith. 24 hours. Wayruun oras di' ku kiyamulkaan. Sunud na isab, 24, kiyamulkaan na isab. Salama-lama. Yan na tumtuma niyu. Hangkan na yadtu laung sin Rasul. Umakaya niyu lang, apabila awn madtu ha bay niyu, ayaw niyu pahularun ha bay niyu. Atawa awn tumbi, ayaw pahularun ha bay niyu. Pasal kiyamumulukan sin Allah sa 24 hours. Allahu Akbar. Imiyan sin kiyamulkaan, apabila yaun ha bay mu, way malaikat ha sumud, wala'. In sumud saytan. Tumtuma niyu, ha? Yan in agama Islam. Agama Islam natu', ha? Tumtuma niyu tuud, ha? Bali'. Nakawa' natu' in manga malaikat, hinang sin Allah, magkagad hadja, di' nila kaingatan in sumulang. Ya. Hangkan na in malaikat ha naraka', maskin 1 second, wala' nakapag-uyum. Inigan sin Allah sa amu ini manga malaikat ha naraka' in nakuran nila si Malak. Si Malak in. Si Malak. Maskin nakahangkaha' sa saat, wala' kita' in bayhu' niya nag-uyum, wala'. Wala'. Di' pwede mamuhinangan sin Allah sa awn pa medyo kuwan niya, lasa niya. Ka in, pasal in iyayuput niya, manga tau makaulung. Di' pwede i-assign duun in awn pa ulung. Pasal sigurado na maulung. Ugira in i-assign duun na nakura chief sin manga malaikat in pangan niya si Malak. Di' maingat mag-uyum, mag-smile, di' maingat. Allahu Akbar. Tumtuma niyu na ha isip sin naraka'. Katan tau naraka', tawagun niya si Malik. يا مالك اقض ربنا. Ya Malik, i-request mu na sa Allah in di' na kami siksaun, patayun na. In meaning niya, apabila in manusiya' kamapanganduy niya, imatay na siya, dimagpak na in simpit. Dimagpak in simpit. Ya Malik, i-request mu pa Allah in di' na kami ibiya ini sa panisun ini. Patayun na. Laung sin manga mufassirin, pila tahun ampa simambung si Malik. Nagtatagal in manga tau nag-request, pila tahun ampa dumatung in sambung. Unu in sambung? Ha? إنكم ماكثون. Laung ni Malik, di' kamu matay, di' kamu makananam sa parasahan, permanente kamu duun. Allahu Akbar. Di' pwede laung ni Malak, patayun kamu, ka di' na kamu makananam. Allahu Akbar. Walang kamatayan, walang masarap na situation. إنكم ماكثون. Permanente na kamu biya' yan. Allahu Akbar. Ayaw na in naraka', pamariharun niya ka permanente in nagkarukaan kaw. Unu in situation mu? Way na oras, aw ikaw nagkarukaan. Unu, nami ku na, unu in kahalan mu tuwan. Ha? In resulta niya, di' ka makatug, di' ka makakaun. Pasal permanente in problema. Allahu Akbar. In resulta, malnourished. Yadtu dunya lang, ah. Layu sa naraka'. Allahu Akbar. Ya. Bali', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. In bichara sin manga tau, manga Arab, in Allah kunu' nanganak. Nanganak. Hangkan na tumtuma niyu tuud, ah. In dakula' ni'mat sin Allah kātu'niyu in, way kita na nakalamud sa manga akida biya' yan. In Allah nanganak, in Arab malaikat, in piyaanak nila, in di' kātu'niyu na isab sa dunya, manga sila yaun, piyaanak nila in Allah sa kani Isa. In manga Yahudi, piyaanak nila in Allah sa kani Uzair. Alhamdulillah kaw Tuhan, ka way kaw nakalamud sa tū yaun. Way kaw nakalamud. Ha? Kaw way kaw kiyaulungan sin Allah, makalamud ka duun. Allahu Akbar. Ha? Makalamud ka duun. Malaingkan na isab, apabila di' natu' ma-preserve in agama natu', makalamud kaw tuwan. Mataud na bangsa Islam, nakalamud sa, in Allah nanganak, atawa in Allah awn katulung niya, atawa in Allah awn secretary niya. Mataud biya' na manga Muslim. Allahu Akbar. Kaya, piyanak nila in Allah. Ha? Madtu sa manga kabudburan, pasal laung niya, in di' mara in anak mu duun, matay. Hinangan mu na isab in Allah sa partner niya. Na mayta' in Allah sa aku in magpatay, aku in magbuhi'. Paglubak ini in tindug mu. Nakalamud in bud magbuhi'. Na. Allahu Akbar. Ha? Kita' niyu, ha? In manga kuwan niya. Na apabila nagparang sabil, wala' iyukan, malaingkan tiyugdanan. In tiyukud niya na isab, amu ini ajimat niya. Pasal laung niya, way aku iyukan. Pasal laung niya, kita' ba laung. Siyumun niya pa. Allahu Akbar. Sirik da isab yadtu, hati niya in yadtu, ajimat mu yadtu, kapantay sin Allah. In Allah magpatay iban magbuhi', paglubak ini, yadtu ajimat in, nakasipti kani, nakasip kani kaymu. Allahu Akbar. Yan na. Na subay kaingatan natu' yaun manga tuwan pasal wayruun puus sin sambahayang, wayruun puus sin puasa, wayruun puus sin katan amal natu', apabila wala' kimugdan in pangiram mu sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apabila wala' kimugdan in pangiram mu sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha, ngari kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, lamud sa manga daan, harap pa sirik, apabila kiyaulian kaw, pasal sin iminum kaw sa ubat, na makapamung kaw sa bukun ubat yadtu, di' maig in sakit ku, lamud yadtu, daan pa sirik. Mayta' yadtu, nasumba mu in ubat. Allahu Akbar. Kiyaulian kaw, pasal nagpaduktur kaw. Ustad. Basta duktur ku yaun maingat tuud. O bukun siya, miyatay na si ina'. Ha? Allahu Akbar. Hinang mu na isab in duktur partner sin Allah. Hangkan na subay, bukun hadja amu ini sila ini, amu ini well known hadja. Piyanak nila in Allah sa malaikat, piyanak nila in Allah sa kani Isa, piyanak nila in Allah sa kani Uzair. Mataud pa duun. Mataud pa. Ya, sa Maguindanaon, na apabila hinglaw in anak niya, na laung sin mangingita maas, nakarugtul sa saytan. Nakarugtul sa? Na unu laung niya in ubat? Laung niya hinangi sa pagkaun in amu ini biya' bud yaun asibi. Awn duun ha, manga hula', manga kuwan niya tu ha, manga gimba. Awn laung sin tau Maguindanao, budtur. Hati niya biya' bud asibi. Na duun magbutang sa manga pagkaun, ay pagkaun kunu' sa saytan, supaya maig in sakit. Allahu Akbar. In kiyasarapan kumaun, manga sanam. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha? Yan in manga pamaraang harap pa shirk. Allahu Akbar. Subay halian sin kada isa katu'taniyu. Bali, di' masampurna' in pag-ingat mu sa malaikat, ya sa tabiya' na makasud sa pangatayan mu in upat kasulag. Upat kasulag. Apabila di' makasud sa pangatayan mu in upat ini, wala' kimugdan in pagkahagad mu sa malaikat, wala'. Wala'. Kaya, na apabila di' kumugdan in pagkahagad mu sa malaikat, lamud na isab jari tabukun sin uli manga amal mu, di'. Di'. Kailangan tuwan in unum ka parkala' yaun, insaktu in pagkahagad mu kaniya. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. Sukud marayaw iban sukud. Apabila in yan ka kulang in pangirab mu, way ra puus in pag-ibadat mu. Wala', wala'. Kailangan tumtuma niyu, ha. Malanu', masawa' in pangingat. Pasal amuna yan in tiyawag akida. Amuna in tiyawag akida, amu ini unum yaun. Tumtuma niyu, ha. Na, insya Allah, na i-lecture ta yan hambuuk-hambuuk. Bali, unu in malaikat yan? Di'. Masawa'. Bukun masaway pangira mu sa malaikat. Biyasta ba na kananaman mu sa sarili mu in upat ka parkala'. Number one, magkaagad kitaniyu sa way karuwa-ruwa niya, sa in manga malaikat, awn. Awn sila. Yan in number one. Magkaagad kitaniyu sa in manga malaikat, awn sila. Awn sila, mas mabanus pa sa? Kaya, kaya. Malaingkan in paghulaan nila duun sa langit yan. One, two, three, four. Duun in hula nila. Wala' di sila didtu sa dunya. In dunya ini, piyapagyari sin Allah, paghulaan sin jin, iban manusiya', iban manga hayup. Malaingkan, pasal kalasahan kitaniyu sin Allah, awn manga malaikat dayn sa langit, magbaba' para pagparihala' kaymu. Di' ba nakawa' natu', ah? Awn malaikat dum magsulat sa. Awn na isab malaikat adlaw dumatung kātu'niyu magsulat sa. In malaikat sa dum, tumulak siya sa pagyar. Pagyar, ah. Bali, in malaikat sa adlaw, dumatung na isab sa pagyar. Ha. Dumatung sa pagyar. Hangkan, ha, unu in laung sin Nabi Muhammad, u kaingatan niyu hadja in pahala sin pagsambahayang sa pagyar. Maskin amu ini magkamas kamu hadja harap pa masjid, na kumamas kamu biyaan, maskin di' kamu makapanaw, basta dumatung hadja kamu ha masjid. Mayta' yadtu? Pasal laung sin Rasulullah, hisiyu in makasambahayang sa subu sa jamaa, yaun siya ha lawm sin ayad kulung sin Allah. Iyaayaran siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na mayta' in nag-ayad kaymu tagdapu sa katan, tagdapu sa saytan, tagdapu sa katan mangi', tagdapu sa rizki. Unu pa, unu pa? Allahu Akbar. Unu in mayta' kaymu, siya in nag-ayad kaymu. Allahu Akbar. Hangkan yadtu laung sin manga ulama, apabila in manusiya' ka makasambahayang sa pagyar sa jamaa, suruga na in 24 hours niya. Sambil di' dumatung in pagyar hikaruwa, in yan life niya in suruga. Suruga. Hisiyu-siyu na isab di' makasambahayang sa subu sa jamaa, makabuga laung sin manga ulama in 24 hours niya naraka. Naraka. Allahu Akbar. Pasal mayta' in dalil niya, laung sin Rasulullah, hisiyu in makasambahayang sa subu sa jamaa, yaun ha lawm sin pag-ayad ku. In meaning niya, apabila kaw di' kaw makasambahayang sa subu sa jamaa, na laung sin Allah, bahala ka sa buhay mu. Allahu Akbar. Ha? Kita' niyu in dayaw niya. Amu hadja problema natu' bihaun. Na hisiyu-siyu ra kuman in tawpikan sin Allah sa makasambahayang sa subu. Hangkan na, apabila mabaya' kaw sa amu ini, di' pa harung niya makasuruga na kaw, na hangka oras pa in pagyar, bati na kaw. Hangka oras pa. Bati na kaw, pag-ayil kaw, pagsunat kaw ha lawm bay mu. Pasal amu na yan in sign sin mu'min. Sign sin mu'min, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Amu ini natutug in manga tau, in siya nagbabati. Pasal tawagun niya in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha. Hambuuk yan, pagkaagad natu' sa awn malaikat sin Allah, amu ini pag-ayuran niya kātu'niyu. Ha? Kiraman katibin. Dugaing pa kiraman katibin, dugaing pa magdatung ha malaikat ha magsulat. Allahu Akbar. Ha? Hikaruwa. Hikaruwa. In number one, kailangan kātu'niyu magkaagad kitaniyu sa manga malaikat sin Allah, awn. Awn malaikat sin adlaw nagtutunggu', awn malaikat sin dum nagtutunggu'. Okay, ha? Apabila kaw sumud ha bay mu ka makapagbismillah kaw, iban makasalam kaw, awn malaikat ha bisita mu ha lawm bay. Ugaid apabila sumud kaw sa bāy mu sa di' kaw makasalam, di' kaw makapagbismillah, in sumud sa bāy mu, saytan. Yan in manga akida natu'. Okay. Ikaruwa, kailangan na i-check natu' sa sarili natu'. In manga malaikat sin Allah mabanos. Malaingkan awn manga maniyu-tiyu a pangan sin malaikat, a ini paingat sin Allah kātu'niyu. Pasal sin way niya ini paingat kātu'niyu, kari na kitaniyu manga subu. Allahu Akbar. Unu in manga ini paingat kātu'niyu in manga malaikat? Jibril, Malakal Maut, Mikail, Israfil. Yan manga ini paingat sin Allah kātu'niyu. Kiraman katibin. Ha, yan in manga malaikat a ini paingat sin Allah kātu'niyu. Malaikat sa pakuburan, Munkar wa Nakir. Ha, awn yan ulama Maranao, tulibagbag, narimag kagad siya, awn Munkar iban awn Nakir. Wala' kunu' nasabbut sa Qur'an in Munkar wa Nakir. Huun, wala' nasabbut. Wala' nasabbut sa hadith. Allahu Akbar. Untu man niyu. Hangkan subay magjaga kitaniyu, kamataud magguwa duun sa amu ini Facebook yaun manga karupangan. Allahu Akbar. Okay, nakaw na tu. Lamud na isab, sa subay kananaman sin sarili natu', ika number 3, a kagarun natu', magkagad na isab kitaniyu sa manga sipat sin manga malaikat. Ha? Unu in manga sipat nila yadtu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, biya' si Jibril, in sipat niya, awn pikpik niya, 600. Okay. Magkagad kitaniyu. Di' kitaniyu pwede mamung sa, grabe na isab. Bukun marayaw in akida mu, bukun marayaw. Unu in siyabbut sin Nabi Muhammad. Sipat sin manga nabi, baw. Okay. Kagad kitaniyu manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Allahu Akbar. Ha? Amu yadtu in kananam basta unu in sipat a nakabayta' sin Nabi Muhammad, sipat sin manga malaikat, baw. Malaikat in antara sin taynga niya iban di niya, abaga niya, panaun sa pila tahun. May mustahil na isab. Di, ay, naku, madtu bichara sin hadith. Okay. In manga malaikat, di' sumuhun mag-ibadat. May grabe na isab. Ini sample sin manga ulama sa mayta' di' sumuhun, pasal nahinang nila napas in pag-ibadat. Ha, in malaikat, nahinang nila napas in pag-ibadat. Na in question, pag-ibadat mu yan, makalaul. In pagnapas mu yan, in pangasubu, makalaul. Galaul kaw. Allahu Akbar. Dayn sa kiyabalik natu' sambil bihaun. Biya', way pa kitaniyu nakananam, may liyaul aku magnapas. Pasal in napas mu yan, way kaw makanapas, way kondisyon mu. Biya' yadtu in ibadat sin manga malaikat biya' pagnapas natu'. Di' sila makadumayaw in parasahan nila, di' sila makapag-ibadat pa Allah. Nakawa' natu' in ibadat nila, ginis-ginisan. Awn nagruruku', awn nagsujud, awn nagtitindug. Kaya, sambil sa kalarak sa dunya, biya' yadtu lang, di' sila sumuhun. لا يفترون, di' sila laulun, di' sila sumuhun. Di'. Kaya, natistingan natu' kunu' ba makita' niyu paruku' dyan manga hangkauras. Na, so pa matistingan natu' in imam, may imam, basa kaw sa hangka juz, ka supaya malugay pagtindug. Mari paglingi sin imam, wayruun nakabinsi arakuman. Allahu Akbar. Hati niya, pasal bidda' in kiyapapanjari sin Allah sa malaikat iban kitaniyu. In malaikat, piyapanjari sin Allah sa di' sila sumuhun. Mayta' yadtu? In ini dihil lang kanila akal. Wala' sila dihilan napsu. In kitaniyu na isab, hangkan yadtu medyo tagilid kitaniyu, pasal dihilan kitaniyu sin Allah duwa. Akal iban napsu. Yan in diperensya natu' sa malaikat iban manusiya'. In malaikat, hambuuk lang in dihil sin Allah kanila, akal. Akal lang, baraakal. In kitaniyu, duwa, baraakal kitaniyu iban manapsu. Mabaya' mag-asawa. Hangkan in malaikat di' mabaya' mag-asawa, wayruun sawa niya. In kitaniyu, mangasawa. Pagpangasawa niya, di' pa kuntintu, dumugang pa hikaruwa. Allahu Akbar. Kaya, yan in parkala' niya. Ika number 4, kailangan, subay ilaum natu' sa pangatayan natu', kasupaya kitaniyu masampurna' nagkaagad sa malaikat sin Allah. Magkaagad kitaniyu sa in manga malaikat, ginis-ginisan in order sin Allah kanila. Yaun na in nagtindug sa ibadat niya. Yaun na in nanasbih. Yaun na in nagsusujud. Ha, ginis-ginisan in dihil sin Allah. Yaun na in si Israfil, yadtu na ha simud niya in, amu ini pag-uyupun niya tu ilarak sa dunya. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, biya' laung niya in dayaw sin parasahan ku matug. Di' aku laung niya makatug, laung sin Nabi Muhammad. Laung sin manga sahabat, "Mayta' ya Rasulullah?" Laung niya, "Biya' in dayaw sin pagtug ku in, yadtu na ha simud hi Israfil in." Umakita niyu hadja laung sin Rasul, ha? Maglilingi in si Israfil ka nagtatagad sa order sa go. Allahu Akbar. Ha? Nagtatagad sa go. Allahu Akbar. Ya. Na hapit na, hapit na tuud. Uyupun hi Israfil in turutud yadtu. Mayta'? Way na Nabi, in last Nabi Muhammad. Way na namayta' in Allah sa umpa, sumunud na Nabi. In meaning niya in sumunud, uyup. Allahu Akbar. Hangkan na sambat sin manga ulama, in sign, arumatung na in paglarak sa dunya, awn asibi iban awn. In asibi, 95% gimuwa' na. Meaning niya, 5% aku may nakabin. Allahu Akbar. Sumunud na duun sa asibi yan. Unu? Unu in first? Gumuwa' na si Dajjal. Dajjal, ah. Si Dajjal yan, libat in mata niya. Hati niya in mata niya hambuuk di' makakita'. In hambuuk makakita'. In maingat maglapal sa la ilaha illallah, makita' niya duun sa bayhu' ni Dajjal in kaf iban fa iban ra, mabasa niya. Allahu Akbar. Na, si Dajjal, mayta' yadtu mahis in tau dunya, in katan request mu makawa' mu. Sin! Karut, kawa' karut. Amu ini medyo kuwan niya. Hangkan yadtu mahis. Awn sakit ku ini di' maig, laung sin Dajjal, ubatan ta, malawa'. Unu, di' ka mahis. Allahu Akbar. Mara kitaniyu katan. Allahu Akbar. Wa na'udzubillah. Ya. Sumunud na isab dumatung. May nakaleksyon na isab kaniyu. In amu ini dumatung na isab si Isa. Si Isa. Ya. Hangkan na laung sin manga ulama, amu ini, awn na mayta' upat kausug dumatung, in sumunud larak na in dunya. Upat kausug, lima. Bali duun sa kitab yan, awn lima, awn tulu. In tulu yan, amuna yan si Dajjal, si Mahdi, iban si Isa. In sumunud duun larak na in dunya. Si Mahdi. Si Mahdi yan, makaya niya magpabuntul ha dunya. In pangan ni Mahdi yan, si Muhammad bin Abdullah. Gumuwa' sa Makkah. Ya. Gumuwa' sa Makkah. Malaingkan in Shia, in akida nila, yaun na si Mahdi kanila, timatapuk hadja sa bud. Allahu Akbar. Gumuwa' ra laung niya, gumuwa' ra laung. Allahu Akbar. Ha. Yan na tulu. Malaingkan awn manga ulama gimanap sa mahinang lima in manga usug ha gumuwa' sa dunya, in naulian sin yan, larak na in dunya. Diyugangan nila in tulu, si Mahdi, si Isa, iban si Dajjal iban si Isa, sa awn laung niya usug, rajulun min Qahtani. Usug dayn sa manga grupo sin manga pamilya sin Arab, manga dakula', awliya, hati niya biya' rajulun salih, gumuwa' sa akhir. In rajul min, wa na sa, nasabbut in pangan niya. Ya. Ika number 2 usug, gumuwa' sa akhirul zaman, si Jalja in pangan niya, si Jalja. Ha, usug, makusug in tingug niya. Maski unu in karungugan mu. Yan in usug, lima yan na usug dumatung sa akhirul zaman. Ya, bali nakawa natu', in number one, kailangan pasurun natu' pangatayan natu' sa malaikat, in malaikat, awn. Okay, awn sila. Ya. Ika number two, in manga malaikat, awn siyabbut sin Allah ipangan, iban awn wala'. Na magkagad ku sa siyabbut yadtu. Okay? In manga malaikat, awn manga sipat nila, a piyapanjari sin Allah kanila. Awn in duwa in pikpik, upat in pikpik, ha? Awn manga sipat, magkagad isab kitaniyu manga biya' yan. Last, magkagad kitaniyu sa manga malaikat, sa awn manga hinang nila, i-appoint sin Allah duun kanila. Okay, yaun na in magparihala sa bata'-bata' ha lawm sin tiyan. Amu in mag-uyup yadtu sa nyawa. Yaun na in malaikat magparihala kaymu sa 24 hours. Yaun na in malaikat kiraman katibin. Yaun na in malaikat magrilis kaymu sa rizki. Ha, yan in manga hinang sin manga malaikat. Di katu'taniyu ha babaw sin dunya. Hinang sin Allah in manga malaikat. Pasal lasa niya katu'taniyu. Lasa sin Allah katu'taniyu, ka sila in magparihala katu'taniyu. Sa' unu in hinang natu'. Ha, asibi dakula' online. Ay, hati niya nakasulat sin manga malaikat, manga tuwan, ha. Hangkan na kailangan tuud, sa' laung sin Allah, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Laung sin manga Arab, in Allah kunu', amu in Rahman, nanganak. Sin anak nila, sin ipaanak nila sa Allah, manga malaikat. Subhanah, subhanah. Hati niya wala' sa Allah ikapanganak, wala'. Pasal way asawa sin Allah, way anak niya. Mayta' paanakun niyu? Bal, malaingkan laung sin Allah in manga malaikat yan, makhluk ku, piyapanjari ku laung niya ibad. Ipun ku laung sin Allah, mukramun. In mukram ini, hati niya, respetado pa Allah, pasal masuuk sila pa Allah. Pasal, maskin maniyu-tiyu di' sila maasiyat, di'. Huminang hadja ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. لا يسبقونه بالقول. Unu in daakan sin Allah, automatic, no question. Amu in laung, لا يسبقونه بالقول. Unu in order sin Allah kanila, hinangun nila. وهم بأمره يعملون. Unu in daakan sin Allah kanila, no question, hinangun nila magtuy. Bukun biya' katu', mag-training pa, humati pa, unu in manga rukun, unu in manga, di'. In manga malaikat automatic maghinang sila. Kaya, awn pa katu'taniyu, maya, subay na aku amu ini biya' lumaas na. Bukun biya' hāti malaikat. Allahu Akbar. Ini huminang automatic sa daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na awn manga ulama, awn manga ulama. Na awn na isab laung niya situation, kita in marayaw sa malaikat. Awn na isab situation, malaikat in marayaw katu'taniyu. Parti sa ibadat, na di' kita umatu. Di' kita umatu sa malaikat, mayta', nakasulat na kanila, di' sila sumulang, di' sila magmaasiyat. Okay? Okay na, parti na isab sa sahwa, na di' makatu in malaikat. Mayta' yadtu, tiyugutan kita sin Allah kumaun. Tiyugutan kita sin Allah uminum. Tiyugutan kita sin Allah mag-asawa. Wala' sa malaikat yadtu. Allahu Akbar, ha? Hati niya, naka-point na isab kita duun. Ha? Okay na, parti sa ibadat, na di' kita umatu sa malaikat. Pasal, عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول. Di' sila sumulang sa order sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yan in manga malaikat, hinang sin manga Arab, anak sin Allah. Tuud yan na parkala' na shirk dakula' ha babaw sin dunya. Pinakamalummi i'tikad, pangannal sa Allah in tuud yan. Unu yadtu, nanganak sa malaikat, nanganak kani Isa, nanganak kani Uzair. Katan yaun, amuna yan in u sin shirk pa dunya. U sin shirk. Apabila yan mahinang mu atawa makasupport kaw, na way na kaw. Nalarak na in agama mu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, na subay haliyan, balikan ku, patumtum, hadja kaniyu, ha manga kataw-taymanghuran, amu ini dumaratung ini, mag-celebrate sa nanganak in Allah, na subay makaya natu', lumayu' kitaniyu duun, pasal malarak in pag-agama natu'. Ipamin natu' sa manga anak natu', in yan na parkala' wala' kimugdan. Wala' sa agama Islam. Nakaagad kita sa tindug sin bukun Muslim. Ya, subay, pasal in kitaniyu pinaka-critical life natu'. In ginhawa mu yan, na safety na. Ugaid in manga anak mu. Labi na piya-school mu sa iskulan. Di' na tuud amu ini maig in amu ini manga change gift. Di' na yan maig, Allahu Akbar. Ha, na di' mu kanasihatan in anak mu, na maniyu-tiyu, malawa' na sa dān sin agama sin Allah. Hangkan na manga tuwan, na bukun in meaning niya, in di' kita di' mapa-school sa dugaing sa agama. Marayaw tuud in manusiya', in katan-katan ilmu' sa dunya, kaingatan niya. Engineer, abogado, unu-unu na degree, ha, kaingatan niya the best. Amura kuman in nakakangi', mika, di' mu na kaingatan in agama mu. Tumtuman niyu tuud. Apabila di' mu na kaingatan in agama mu, tuwan, ha. Hangkan na manga tuwan, umakaya lang, ini suggest lang, ha. In katan-katan kikita' natu', ini labi nila na in agama nila sa degree nila, na in labi marayaw, umakaya lang, na mikamatay, na di' kadtuun. Ayaw niyu kadtua, amu in liguun, payguun sa bayangun ayaw. Allahu Akbar. Mayta' yadtu dihilan mu sa ka-Islam, ubus buhi pa, di' niya kabayaan Islam. Unu na kababalautug. Amu hadja na, awn kabakan natu' manga ustad natu' libabag da isab. Pasal degree, na laung niya mataud sadaka. Allahu Akbar. Biya' yadtu lang in makasuggest ku. Apabila kaingatan natu' Tausug, Maguindanao, ini labi nila na degree nila sa agama Islam, di' na makita' sa masjid, di' na, way na pakialam nila sa agama. Labi in marayaw, mika karungugan natu' matay, ayaw kamu tumadtu, manga ustad. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Mayta' Islamun mu, hinangan mu sa Islam, sa buhi pa, di' na kabayaan. Allahu Akbar. Biya' da isab hinang sin manga abnormal yaun, di' magsambahayang sa masjid in manga lasiya nila. Pagkamatay, dahun mari pa masjid. Unu na kaw isipug. Allahu Akbar. Mayta' yadtu buhi, di' mu siya nasihatan sa, sūd ka sa masjid. Duun mu na dahun sa miyatay na. Allahu Akbar. O, mabuhi la tumindug laung niya karupangan, mayta' dahun niya kumaun, di' ku kabayaan yan. Allahu Akbar. Tumtuma niyu tuud. Tumtuma niyu tuud. Hangkan na manga critical tuud. Critical tuud in manga tau, manga abutan sin malakal maut, di' na tuud makita' sa masjid, ubus isuksuk nila pa masjid. Allahu Akbar. Unu in pangatud ha manga nag-ibadat di abnormal, way akal? Allahu Akbar. Amu in question. In pangatud nila katu' way akal. Allahu Akbar. Masjid malummi', dahun nila mari. Allahu Akbar. Di' kitaniyu umatu sa biya' yadtu, in pangatud katu'niyu way akal niya. Di'. Tumtuma niyu, ah. Kamu in kaku' declare. Basta in manga tau mayat, miyatay ka, dahun mari pa masjid. Maski nakaminsan, wala' aku kita' ha masjid, aku gumuwa' aku. Di'. Di' pwede. Ya. Yan in manga parkala' ini, manga kataw-taymanghuran, manga guwang agama Islam. Pasal in manusiya' di' magsambahayang, na hambuuk hadja wajib katu'niyu. Hawnu, ikubur para di' magbahu'. Yan in agama Islam. Ugaid di' kaw magsambahayang, liguun, putusun, sambahayangun, ikubur. Ugaid di' magsambahayang, ikubur lang. Mayta' yadtu? Magbahu', umikapasaran. Allahu Akbar. Yan in parkala' sin agama Islam, ah. Allahu Akbar. Na subay kada isa katu'niyu, awn manga lasiya, medyo bukun mabugat kanila in sambahayang, na i-remind, patumtumun. Magsambahayang kaw, amura yan in kauwian mu, dagpakan mu. Ya, maski unu in degree mu, sambahayang kaw. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, biya' da isab lecture ku kaniyu, apabila in manusiya' nakawa' in degree, di' magsambahayang, unu in tawag natu' kaniya? Bright, way akal. Tumtuma niyu tuud, ah. Degree. Malaingkan di' magsambahayang. Unu in tawag natu'? Bright. Wayruun akal niya. Bright, way akal. Kaya, patay sa madtu sa manga unu, test ka, valedictorian. Atura hipagsambahayang niya kawala'. Bright, awn akal niya. Na yan, tabiya' da kuman na. Yan in mataud, tabiya' da kuman na. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.